Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. E, ʻoia, nō te mea nā roto i te tauturu o tā mātou e fānaʻo, nehenehe tā mātou ʻohipa e tae i te hopeʻa. Te huahine tō mātou fenua, tei Faʻaʻie, e fea tā, manaʻo nei au, e faʻatata e vaʻu tā. E, te tāfifi, tāfifi faufaʻa, nō te mea tē vai nei i roto iā mātou, ʻaita e rave ra te ʻohipa, tē vai nei, tē rave ra. Terā rā, mai te mea e, nā te tahi e ʻaufau, e tautau paʻi te ʻohipa, e taerehia mātou. Te tumu iā mātou i faʻaoti ai ē, e ani mātou i teie tauturu. Nō te haʻavitiviti tā mātou ʻohipa nō te mea, ʻaita mātou e haere atu ra i te ʻāpīraʻa, tē haere atu ra mātou i te paʻariraʻa. E, tē ani mai ra te tamariʻi atoʻa i te tahi tuhaʻa fenua nō rātou. Te tumu atoʻa iā mātou i haʻavitiviti ai. E, nō te mea tē vai ra te faʻanahoraʻa atoʻa tā te hau fenua i faʻanaho. Parauparauraʻa mātou, ʻōhie mātou te parauparauraʻa. Te raveraʻa rā i te ʻohipa ʻua faʻaoti mātou, nā te hōʻē tuahine tō mātou e rave. Nāna e rave, nā mātou e turu iāna. I ʻōhie ai tā mātou ʻohipa. Voilà. Hiti FM. The best vibes.